Ah, ko kelompok tani usaha kerjasama. Ah, bagoro sakali 15 hari. Ah, bagoro sakali 15 hari. Ah, ko Tuanku Rangkaiwanto, ketua kelompok tani. Ah, hadir. Ah. Ya, anggota-anggota. Ya. Sakali 15 hari tunggu, ya. Ah, iyo. Sakali 15 hari tetap bekerja sama, ya. Bekerja memberi manfaat. Ya, ya. Ah, tu. Palak di gamba, ha. Ha, ko dah lah. Dah lo lah. Ko anggota-anggota, ado kiro 20 urang anggota. Basumangek sado, eh. Ha, ko lah. Tu pakai mesin kan, gamba tu, ah. Ado manual di ladiang. Manggamba. Bekerja sama, kelompok tani usaha kerja sama Durian Ajung. Siap untuk bekerja. Terima kasih.